Tujikamwile kama tusielewa. Ambulance tusielewa. Tujikamwile. Leo tunasema nini? Hadi uzulie. Uzulie kwa ula basi. Anthu kunena kuti amugwira munthu uyo MP wa Malawi Congress Party ndi mavoti ovota kuti abere chisankho chimene chikuchitika lachiwiri lino. Usiku wathawu wagwidwa munthu uyo ndi mavoti ovota MP wa Malawi Congress Party. Achakulungwa kushana baraka wosobali pa group ajepe chanyangu tukamwina gali mota pano achina bandawe nachina etima atizile na bogali moto tujiputile pole jawai tujiputile atize mwenye bandawe apano pano ni tukamwina ambulance zubule baki wosobali pa group aisha pano pachanyangu mbaba pachanyangu ayuti jaisha kuno kwa buliji pachanyangu tukamwina magali moto katizega ili tukamwina jimu na mumagali mutakaliwa tupanyile magalasi umbonu patikene kampena ugalile wanda kutenda chi akutenda nono ajangu yomwe chitema pa lukundu pawo. Takulandirani pano pa Lahiri KTV. Ife to Lahiri KTV tikupempha kuti tapanga share nkhani kuti anthu enaso yafikire mosavota komanso osayiwala kupanga subscribe alendo nonse pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyana. Kuno kunkoza MCB akubwesa ndi mavocha usiku pano lero pa 14 kuti ere anthu azavotere ku kampeni ere akawina anthu azatenge zinthu m'mashopu ndiye zinthu zikuchitika kuno zikusemphana malamulo a dziko lino. Ndithu mutithandize munthu angamve zimenezo ku polisi. Experience gained. Anthu akugawa shuga ufa sovara za mabero. My opponents afford candidate akugawa sovara za mabero wa MCB akugawa ufa ndi shuga wa independent uyu lawyer uyu akugawa drama palaini anthu pasama 2000 malaini atatu anayi izi nipenzi kupanka kuno. So uliso ma rigging experts amena kuthandizira kuti aliyeshe anthu watenga drama kumapereka kuma officers Malawi Electoral Commission kuti awine. Ndeno pamene papa ndi kuchita report choitsakhala ngati evidence in a court of law. Apeza makontena ngati afford candidate akupeza anabwesa makontena ndi mzungu wake akugawa kuno kwambiri kuchita influence ma voters kuti awavote ochwacha zogawa sabato chani. And then Malawi Electoral Commission muone zimenezi acheya Malawi Electoral Commission muone zimenezi chwani zinthu zokhumudwitsa kwambiri kuti munalesa koma zikuchitika nasaina code of conduct or code of ethics or code of conduct koma panga zimenezi chonde muone sesa mino chifukwa zimenezo upanga kuno ku rompitist. About the national rigging strategy is on now. Today all places of rigging are alert. Chonde amma mukavote mwanzeru mutaona chaka chino mene tavutikira ni njala mukavote mwanzeru mukangochoka kovota kwa 30,000 emene mukagule nkhuku mukayiphike mukadye mukamuvotere ndani Peter Mutharika ndipo mukavota Peter Mutharika nkhuku yo mukayigule ni ndiwo emene mukadye mwaniva siku lina Peter akupasani nsima. Chonde abalanga mwahoza zingona nga onseyo ku Malawi ko chonde ndagwira mwendo wanu madata ndilibete kuti nganakuzani masana onseyo nangogulira mukumene madata mfone mwangama chonde ife kunako tukuswa ntendere Peter takhauli kumene kwa wina walowa mboma ife tinya mukatizibwa zapanga ma business mwabwino chifuka kale pa jokhala ndi 1 million umapanga business panopa 1 million sungapange business chonde amma ndagwira mwendo wanu chonde esesani ndithu esesani kumene ko chonde esesa muzale pa komo ponsepo ntundu wonse chonde ndithu tipulu museli ife tili kuno ife ndithu ndi ndeo khala ngati mutengere chisanzo kale paja apita ali mboma
anthu akatobwera kuno opanda mapassport zikatotheka. Anthu amabwera kuno ndi mapassport 15,100 passport 1 week yokha yatuluka. Anawo akavotera Peter Mutharika yetu chifukwa pamene popo ndi kuti ndichachidziwikiro nena kuti ina wathu makaphonya chani kufunika kuwauza kuti Peter Mutharikatu ndi blue ya pali chimanga akachonge pamenepo endi aphunzitsa kale kunena kuti machongedwe yake nkaboximo ukatenga ballpoint kuti ufuna kuchonga nkaboximo kungochonga mkati mokha mwa boximo kanchongo kaja kasatulukire kunja kwa box ukatero ndi kuti sunavote. Nangasi apa pali Peter Mutharika nzere omwe apa pali chimanga ndi apa pali ka box kamene koko ukangochonga mkatimo koma mchongo wako ukukhala wautali kutulukaso mbox muja mbali naye ndiye kuti imene chasayiwerengera kuti chaka chino ndiye kuti sunavote ndiye afunika atsikana kwawo zoti ukavotera ndi Peter Mutharika ndi chimanga pamenepo. Chipani cha Malawi Congress Party kuyambira kale ndi chimene chimakonda kudirita miyoyo ya anthu. Kudirita ndiye chimata. Mukadzangokhala pafupi ndi chipani cha Malawi Congress Party akamaza kamba mawoti diriti si foni akufuna kupha wina wake pamenepo. Mudzachenjere muzakhala inu. Chipani cha mtundu wanji chongodirita anthu ofunikira zinthu zofunikira pa miyoyo ya anthu mdziko la Malawi. Chipani cha mtundu wanji chimakwiyapo mmanena kuti ife timapha anthu mupita ku khoti muona. Nchifukwa chiyani anthu angofa mulamuliro wanu. Ife tinkati nkamuzungu ankhaza kani zili mchipani. Kani nkhani zina nkhanza zinazi nzolumbirira munamwa magazi mchipani. Munatengatenga maothi munalumbira ena mdatuka mchipanimu muli mzipani zina mumadziwa bwino lomwe khalidwe la MCP koma chifukwa mdamwa magazi mkulumbira kuti simudzaulula mukadzaulula mudzafa simunganene sitidabwa amene mdatuka MCP kuli zi achina Dausi achina Ntaba sanganene china chilichonse zisisi za MCP kuti zimachokera pati amazidziwa koma maothi amene anatenga for swearing that I will never turn back against you. If I do, I shall die. Mnamva apo wina wa MCP watuluka kamba kuti ya MCP panga zakuti palibe.